Sering dengar bahwa minum air dingin bisa memperburuk batuk? Yuk, mari kita cek. Beberapa orang percaya bahwa air dingin dapat menyebabkan penyempitan saluran tenggorokan, sehingga memperburuk iritasi dan memperlama batuk. Faktanya, tidak ada bukti ilmiah yang cukup untuk menunjukkan bahwa air dingin secara langsung memperburuk batuk. Air dingin bisa saja terasa tidak nyaman bagi beberapa orang, terutama jika tenggorokan sudah iritasi. Namun, minum air hangat atau teh herbal justru bisa menenangkan tenggorokan yang teriritasi. Jadi, jika merasa lebih nyaman, pilih air hangat. Jadi, meskipun air dingin tidak memperburuk batuk secara langsung, tetap dengarkan tubuhmu dan pilihlah minuman yang terasa paling nyaman untuk tenggorokanmu. Sampai jumpa di video berikutnya dari Historia Veritas.